Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat at talit tayo, ti grasya, ken bendisyon ti Diyos kada tayo, kastamat ti panulong na. Dawatan tayo ngat kadagiti kakabsat tayo, tagsisin na ranay tayo, maumasidag iti Apo. Tulungan tayo dagiti agkasapulan, idaanon tayo ken ni Apo Jesus. Tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawian tayo ida, yan tanay mamati tayo, ti Diyos manangahasi ken managayat. Sika ana ibaon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Dawatin mi Apo ta ipangag mo kad dagiti karkararag ni, tulungan na kam kadi, tapno mabigbig mi ti pagayatam, ket ikan na kam tibileg, tapno maaramid ni. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Daytoy paibasa na adaw ti umuna a libro ni Samuel. Nagumumong dagiti amin a panglakayen Israel sa dalapan kin Samuel ijay Rama. Kinunada ken kuana. Kitaen kumakay kan ket saan tuladen dagiti anak mo iti kababalin mo. Manglutok kangarod iti ari amang ituray kada kami. Tapno maadang kami ti ari akas kadagiti sa bali apagilyan. Saan anay ayo ni Samuel iti panagdawat na iti ari, ket nagkararag iti Apo. Ipangag mo ti aming ibaga dagiti tattao ken ka kinunati Apo. Saan asika ti linaksidda, siyak ti linaksidda akas arida. Imbaga ni Samuel kadagiti tattao, agdawat ken kuanay iti ari ti aming nga imbaga ken kuana ti Apo. Kinunana, kastoy ito ti aramiden kada kayo ti ari. Pagbalinen nanto soldado dagiti anak yu alalaki, addaan to dagiti agserbi kadagiti lugan na pakigubat. Agpaito dagiti dadduma akas soldado na nakakabalyo. Sabalin to pay dagiti para darok nga adda ti sango dagiti lugan pakigubat. Pagbalinen nanto dagiti dadduma nga opisyales nga agaywan iti rinibo o tao, ket addaan to met dagiti agaywan ti 50. Pagaradwen nanto ida kadagiti talon na, adan tumet dagiti madutukan nga agani. Dutukan lang to dagiti dadduma, nga garamit iti armas ken kadagiti alikamen, nga agbay kadagiti lugan na pakigubat. Alain nanto dagiti anak yu o babae, nga agaramid iti bangbanglo para ti luto ken panadera. Alain nanto dagiti kasayatan at talon, kaubasan ken kaulibuan nyo ken ited na dagiti opisyales na. Alain nanto ti agkapulo dagiti trigo ken ubas yung agpaay kadagiti opisyales ngagserserbi iti trono na ken dadumapay at turayen. Alain nanto dagiti tagaboy dagiti kasayaatan abaka ken asnuyo ket pagtrabawen nanto iti agserbi ken kuala. Alain nanto ti agkapulo ti arbanyo agbalin kayto at agamo na. Intun umay dayta a tiyempo, agasog kayto iti nasaem, gapo ti ari mismo ti piniliyo, ngem di na kayto ipangag iti Apo. Saan adimnged dagiti tattao kini Samuel, insungbat dakit di, kayat mi amadaan ti ari, tapno may pakada kami, may pada kadami kadagiti sabali apagilyan. Tapno itureyan na kami ket ipangulwan na kami makiranget ken makigubat. Binatgan ni Samuel ti amin nga imbagada, kalpasan na imbagana dagitoy ti Apo.
Aramiden ti kayat da ket ingkam ti ari insungbat ti Apo. Salmo responsorio. O Apo kanayon to nga ikantak ti degbalbali nga ayat mo. Sungbat. Ito ikantak ti balbali nga ayat mo. Nagasat dagiti agdaydayaw ken ka kadigiti kan kanta. Isuda nga bibiyat gapu iti kina mga asin. Agragsak da agmalmalem gapu ken ka. Ken idaydayaw da kaki kinaimbag mo. Sungbat. O Apo kanayon to nga ikantak ti degbalbali nga ayat mo. Sika ti mamambaligi kada kami iti kaasim ti pagtuudan ti bigsami. Kasika ti nang pili ti mangsalaknib kada kami. Sika asanto ti Israel ng ted ti arimi. Sungbat. Uwa po kalayon tungay kanta ti balbaliw nga ayat mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Nagsubli ni Jesus ije Capernaum kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Nagdinamag asim mangpeten iti balay na ket adu atao tinatipon-tipon sa jay. Awan pa yun ti itiitan uray pay ti asideg tiri daw. Madamang ikaskasaban ni Jesus tinaimbag adamag idi maiyeg ken kuana ti maysa a paralitiko a binaklay ti upat a lalaki. Gapu ti kaadu ti tao dida mayasideg ken ni Jesus ti masakit. Binutbutan dangarod ti atep ti ngatwen ni Jesus sada imbaba ti paralitiko a nakaidda iti papag. Idi makita ni Jesus ti pammatida kinunana iti paralitiko. Anak ko pakawanem dagiti basbat napakawanan dagiti basbasol mo. Apay akas ta ti panagsauday ti atao kinuna tinakam ti sumagmamano ang mamaestro ti linteg ang nakatugaw sa jay. Maibusog iti Diyos ti sasawen na. Si asino ti makapakawan kadagiti basol nilaeng Apo Diyos. Ammo ni Jesus ti adda ti panunot da. Apay akas ta ti pampanunuten nyo kinunana. Anya tinalaklaka nga isao iti daytoy a paralitiko napakawanan dagiti basbasol mo wenno bumangon ka alaem ta iddam ket magnaka panipnikak ngarud kada kayo ati anak ti tao adda pan nakabalin na ditoy daga a mamakawan ka dagiti basbasol kinunana iti paralitiko ibilin ko ken ka bumangon ka bagkaten ta iddam ta agawid kan. Iti imatang da amin bimangon ti lalaki, binagkat na ti iddana, ket nagdardaras anagawid, nagsiddaaw da amin, ket inday dayaw da ti Diyos, di kampay nakaimatang iti kastoy abanag, kinunada. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbag arabi tayo, amin Apo. Kung kunak kiniikit tatay apay malamin kayo, kung kunak sarsardam kasi dadalikap-kap dala na siya at matalumamiis mo basit niya. Kasi kung kunak nadanon ka di stage ano detay agdigos kanuhan nga napudot di agdiso nga danom itabagim ka nagsakit gapot ilamin na detay nakaararayot agdigos ta nalamiis. Yung tunukuan, nagdigos ka nalamiis agrarot kan nya sumarunaw ay kadakas manan. Aguyot kan tumutan. Wan sakit. Nagado ti umay agpa kukan niya tayo. Nati agpalana niya. Nagado pa agapupay ti sa bali nga lugar.
kahanak mga mangagas makayat nga talent na mangagas na gasan pa mata kas ano pa nga maka anya na ganan no na instrumento ni Apo Dios ako mayat nga mahanak nga mangagas tadi yung tukot ipadpadamag niya kinagado dagiti umay Apo nagro na dagiti may sapay barito maopera ditoy hindi ka mo niya di pa ditoy na ke naka-schedule kadang di jarik nang nga ditay no adala ko mamabalin ko ke han ko mga dumangon di nga stage di tao no adala ko makaya di makita nga di pa ipagturuan na nga di tao nga ubing pa ke barbari ano successful di operation kasi siyempre dito pa nagdelikado magaron dito nga mga opera Daman na stroke makadwa tayo, kano mabalbalin ko makano adala Apo Jesus akla ko maka bumangon kayo ko nang kumaata nagrigat nga nakitkitaan mo di kabsat mo nga marigrigatan. Dala nagrigat nga kitaan nga adda kaskas dia isugaron nga kunak ala uray no padigwan dak mo ti tabtaban dan niya minatay kada nagkasar no dumakiskis sayak di mangan. Balbaling ka ag bisikleta at kadag tenis at tap nulaang nagrigat mat ano siyak mati agmisa mo kada kayong agpipiwis to Diyos ko kakakaan ko na ayon ton sadak to man itismisa nagrigat isa sa atin na no kas ano ti rigat di isa sa atin di jay masakit kas jay mo di membro ti pamilya di man sino ti maragsakan nga kas jay kamang ti pamilyam sino ti haan nga agdandanag no kamang ti pamilyam ti ada sakit na ada kanser na wano whatsoever na sakit sino ti haan nga agdanag kakamang na ti pamilya hamo mamabalin nga mataykan ko ng garo malauring nga tanagap-apa kayo maidi akin ukap sa mo mauno nanang mo uno ko aka talaga niya kasi mo dito ibang ngayon no lagi pun tayo kitain nyo niya nagsubli niya po Isus mga kasaba isunan warwaragawag na ti ebanghelyo nagdudupudok ti tao ke paralitiko handa nga handa maiya si degnarot ta adot tao yung kastada binutbutan da di bubong di balay nga ayan na sada iya no kita nyo dagi picture ka sada impauy-uy handa mo ang intupak di sa mo na baka natay mo ano bubong sada dadtan no kuna libog adda nga nagkuripas-pasan impauy-uy diyan kanya ti kunan ni Apo Jesus napakawanan ti basol mo dagiti mo kritik na hampay lang nga DJ panakaagas man ng DJ ko ti panumutanda sino ti nagkunan ako na naman haanan nga DJ ang ginasaya at tikit kitaan da kaslam la taga kasilagan na gito anda nga mo tinasaya at nga kitaan asig nga dagitay pero dilos bilos ko pakawanan hanggang nasaya tikitaan da man di mo nang maikontra ijay kaugalyan da pamati da tamadi kanya dang Hudyo madi nga ibalikas ti Dios pamakawan ti basol mamakawan ti basol bawal kanya da dijay ibalikas kay iso dijay kay kuno nagahan pa lang di pa nakagas na gaputa mo ni Apo Jesus ti pamparunutan da anya ti kunanan anya tinalaklakan na ibaga ko na napakawan ta basol mo wano bagkatem ta igdam bumangon ka ta agawid kan kanu kitaan tayo anya tinapasamang or impakita ni Apo Jesus na dabilig na hanlang nga mamakawan ti basol no di jay kabaulan na nga agasan kitaan tayo sigkasigkayan tayo umuna di pamati Oray di mo masakit ka data rigagay na. Ngam tinakita ni Apo Jesus di pamati dagijay nangipang kenkwana. Kasi makan niya tayo, no ti kararag tayo, no takabagyan ti masakit ka. Apo, pangaasim, nangrona no makita mga agrigriga. Nangrona no ubigan na pailaang maham mga iso tinataangan launa yan. Ano babalbalin, jirigat damat ang amang di naman lang mapadasan ti agbiag mo nga normal. Dagi pamati da. Kanya ti ibagbaga na mo dati kakabsat wano da dumay so garod nga ti panangidanon kini Apo Jesus kadagiti pakariputan tayo sakit problema at damot la akem tayo nga tattauhan isu ti akem damot dayjay so garod nga ikarkararagan tayo ti panaglaing mga datnan tayo makabailan nga paraingan nga idanon tayo kini Apo Jesus haantay man maipandi di kabsat tayo iji sangwanan na nung isungarod nga imismisa tayo ti kararagan tayo ta akam tayo nga obligasyon tayo ti mga ikarkararay
Iso nga tayo mo ilaan, di pamilya tayo, idahan tayo tin ni Apo Jesus. No makita na di naunag apamati tayo, ala matukay mat ajari nana. Kano siya narod ko nagarod, no siya lako man ni Apo Jesus. Agasan kay amin ko namon ako man. Ori may sa kayo, anda kayo kumamot ang sasaad ni Apo Jesus nga, adda ka ba ulang tayo nga mangagas, dinagsayakat ko man ha. Adda sa mo mangagas kada kayo, mundatan sa mo ladalong ti manok ti tartari gagayan na, ada kay sa mo. Bangking tadalom na, mangpartikan may masan, Apo na ibuson ta taraken mo. Akaasi kay nagbirbirok ti kaulang na dumandanong kay paijay, kadayaan nga agdirok tayat yolaan sa bali mo nga mangagas dayay, sanan to. Dapay mangagas idit ka Santa Cruz ng mga taga dita. Mapo, gagas ka no. Nga siya, aglapo ti kandela, 4,000 ka no di maysa, nagapukan kini Apo Santo. Pinagbalin ng mga business, ang mga uston, aday jaya, pangorportaan mo tayo. Kano da tayo kuma? No makita tayo kuma di rigat, nagmayat ko man, dapan nakabalin tayo niya. Ngamti mabalin tayo na ubraan, dahil mangidanon, dahil kabsat tayo, mangikararag kini Apo Jesus. Uri ni kabsat tayo matan, dahil kumapanang bagkat na dagitoy, dahil paralitiko. Panangisakit mo iyan. Kada tayo mga obligasyon tayo mga tarak na, aywanan na giti kakabsat tayo. Anong usan? Amoy iti agsakit na daduma, irritable haan? Nangurunan nga ng arami di kaya na ma-prostrate, di biyak na nga day tayo, agkot ibasit ka na sakitan. Siyempre, irritable iso na. Gapot ibanbanog mo matbog, kawang pailaan mo, ay sus ako, tanabanog ka mat, nabanog mat, aguray ka! Yung mga nga di dyan, agi inais siguro nga ipakita di ayat, idanong kini Apo Jesus. Maikadwa, no makita ni Apo Jesus di jay bilag jay kararab tayo, no makita na jay pamati tayo, ni Apo Jesus kaya na amin. Hanla nga jay bagana ka, hanla nga jay napakawan tabaso mo, bagkatan ta idam, kunan binagkat na narudan. Nagmayat ko man kasi kadaras tilaing kanya tayo niya. Bumangon ka din. Sunod na may isa nga gayam ko nga agsakit ka, may sakit, may kakit bitin, tagpag na pag na. Hamo pang pananutan ta sakit mo, sakit laday ta. Naglaka ang mga ibaga ka tao, masakit ka ha. Nung si kamot agsasaad, ay sasaadan na. Siyempre, nadjay butan, pag nakaupay, nadagsan, kaysa di kong kunag, may kakit din, hamo pananutan, iayayam mo, ipapigsaon tanakam mo. Ngam no dapat pamati tayo kini Apo Jesus kakabsat. Sungbatan na, itid na. No agkamang tayo kinkuha na sigurado man nakabalin ka ro Dios nga ro. Iso nga trabaho tayo may kararag, trabaho tayo ti mangidaton kamaudyanan na. Agtalit tayo lata akin kuha na. No intid na dito sakit mo panubok ti biyag mo. Nayon na amin dito. Nagsakit tayo maamin ha. Nagrarag tayo maamin. Kakasi kayo pa yung tip-tipod ta uyap yun. Lagi, ikuhayo lang lang, alwadan nyo, takas na, jakto ka kas lang mapalsiitan mo dito yung samot. Nagsakit tayo amin. Ngam di dyan, di ko na aywanan di bagi, may ikadwa, ang talit-lat akin ako. Uray kas ano nga kadagsan, uray kas ano kariga, italit tayo kini ako, Isos. No itid na nga panubukan na tayo dahil awatan tayo. Nasi pupud no. Apo na intid mo rin nga panubok ko. Madaduma namin ka kwa. Dagito'y sakit tayo ka. Hamon lang nga tayo panakaabuso di bagi. Ang mga dayo pula ang abusado tayo nadaduma. Nadaduma magka di tayo maisakitan. Kinadagat. Parbangon pailaan. Dagtakan. Rabrabiin to dagtakan. Uray niya nga aldawon. Di ba kwa. Mabalin mo ta dayo. Nadaduma makurangan di panangisakit di bagi. Agsakit. Ngam nadaduma, itid na mo dahil tapno ma-purify yung bagi tayo. Itid na mo dahil nadaduma, tapno madalusan dahil bagi tayo. Palagipan na ka mo nadaduma, tapno aywanang tabagin, ha? Juga ada vitamins mo na ako, ay ada maintenance mo na ako, kung ada ka, ang imato basit lagi dahil daduma, may karkarigatak nga awan. Tapa ya, siyempre dagi tala ipadpadiguyo ka dayaw awis yung kanyak taka nag-amin awanan no daduma mo't maabuso malibag di mo nagganas mo tapan makipangan ha nagganas mo no ditay
No, dandani matay man ni apong yung, yes, dandani man punpunan. Hindi ka mo lati pampanunutin yun sa, yada yung apo, hang kumamot namayak mo, pag nagkikaisa, no, hammo nga kontrolanan, ay kaapo, kanya nga rudag. Iso nga aywanan mo ilaan jay, bagi, alam mo, datan, ikararagan, maikadwa, naintid na nga panubuktan niya tayo, no, daduma pan nakadalos da ita. No, daduma ka palagip pa'y kakanya tayo, apaya, kapigpig sa amalay, trabaho. Nga mo nga hanggang nga ginana. Nangruna ka da mga lalaki, napangka nagbunag ti, irik ko mawa no kabanbanugan, nagganas mo ti agdigos ti malam, kung nadagiti babakat mo, apitin yun tao. Kano kabanbanugan ka, nagganas ti agdigos, di ka mo makaturog ng agdigos saan? Ito nung nagsinger, awanan. Nung nagsinger nga kunada dahita pa na nabuso tabagay ay sus dahitan. Nung may sadyo ko na agnakom kamal. Takaan mo agnakom kamal. Tainom mo agnakom kamal. Kasigarilyo, ops, agoray kabase. Ang lang siksik madadail agraman kabalay mo. Naduma ka intunukan ka. Nagganas mga kitaan na kitay, padpadak mga kadaman ni garilyo, into nagsakit da ka, pulos na kaburgura da ka no taarak, nagmayat mata. Damo da kitay nakagagdaga, alam, nakalugan da ka na yun. Di da pa yung mga samot ag-exercise. Into na day kon ko, ag-walking ka daag, jogging da ka nun, apay nga mo inaramit, idinapigpig sa ka, kumata na prebentarong basik. Alam, numampay ka staff, alwadan. Nasa graduan na tibagi tayo, nasa graduan, nabunyagan. Templo nga rod ni Apo Isos, ay ti Espiritu Santo haan, dapat nga maay, huwanan. Ngam no marigatan, agtaliklat takin ni Apo Isos, kabagilan na amin kakabsa. Uray na rigat, kabagilan na amin. So nga dahita uray na dahita pakarikrikutam niya, ti pakadanagam, kabagilan na amin. Itig na amin, nagtalit tayo kinukuana. Kumararag tayo kakabsatap na tayo kenda kito'y adaton tayo makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya't may paayo pakidaydayawan kan pakaigloriaan tinagan na kan kastamay apagimbagan tayo kan tikadagupan tinasantuan nga iglesia na makaayo kumaken kaapo daytoy daton mi. Agserbi ko maamang pasanto kada kami, kin manggunod iti dawatin mi asi papakumba ba itakaasim gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno na ya may ikarigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin, katagnanayon a Diyos, gapuken Kristo nga apo mi. Taitisidong ni Kristo, kinayat mo, a pinabaro, dagiti amin nga adda, ket mairaman kam, amin iti kinapunno na. Isupay nga adda ken kuana ti kina Diyos, iti agparangan na Diyosan agloryana, in na inukso, ket babaen ti dara, nga imbukbuk na iti cross,
Impaay na ti panagkinnapya dagiti amin na parswa ken ti Dios. Isumetten ti gapuna kadagiti amin na parswa isot katanukan ket nagbalin nga isot pagtaudan iti agnanayon apan nakaisalakan adagiti amin ken kuana paidalan. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin ni ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Pudno unay apo abiik ka akinasanto ket sikati bugwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rote paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adakon tapno pagbalinan ket paaymo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kamo ken ka taimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kamo ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo. Pagkaykaysaan na kamo kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisaknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimmusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasin. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken kay iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makirangod kam to, kinainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo eroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumakinagan mo, dumtay ni kumakipagariang, matungkad
bakal kumatinakem mo, dito'y tagaakas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw ito'y titanin mi. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet kam makawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Dinakamet baybayan, no manugot ti suliso. Dawatin mi ken kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, nga ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingan, no digat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay kayo ti kapya, iti tonggal maysa kada kayo. Kapya, kada kayo ang kapya. At to'y ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karin, may kakanya, kung ti may salar na sa puno pa imbak pang pagkaroon. Vivi
Kumararap tayo. Dawatan mi ken kauman nakabalin a Dios. Tada kami at tinaraunam kadagiti sakramentong kasta kumapay nga ipaay mo ang makapudno kami nga agserbigan ka babaen tinasingpet a panagbiag gapo ken Apo nga Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyawan. Yung pag-arabi tayo amin Apo.